Bienvenue. Abonnez-vous et partagez aussi. Voilà la famille, hara hannde kadi ɗo wonde Actubuzz 224, meɗen addani on ɗo nouvelle, nouvelle. Retrouvez-nous après la publicité. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko si tawi ɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a kontaaka e. Voilà, hara hannde kadi woni ɗo e Billo Lasko mo Faatu e Faatu mo Lasko. On annda ñande mi wi'no Billo feetini Faatu, Faatu kadi feetini Billo, sabu Faatu waɗi haa Billo feeti. Voilà, hara eno ɗo résultat ji ɗi. Hara o yi'i couple maɓɓe on vraiment c'est jo, no laaɓa, no yooɗi. Voilà, c'est joli. Hara menen jom, menen Actubuzz 224, meɗen valide couple maɓɓe. Hara si feƴƴi ɗon kadi o yi'i ɗe photoje ɗo, Billo Lasko o lansi ɗi modèle ji ɗo ka page makko Facebook. Hara ono wontirɓe Europe ton, waɗe commande ji mon ɗin. Hara o yi'i modèle ji ɗin ko modèle ji laaɓaaɗi. Hara on yi'i kadi ko kanko e ɓeyngu makko kadi woni ka ɗumanni woni waɗde modèle ji ɗin publicité. No woodi fii debbo, no woodi fii gorko. Haray waɗe commande ji mon ɗin, onon wontirɓe Europe ton ɓen. Haray o yi'i modèle ji ɗin no laaɓa fii julde suumayee nden si Allah subhanahu wa ta'ala on tawni en. Haray partage vidéo on.